Gaa^laa^tie Sou yiem 1423 wuov pin sou. Ninh hoc dauh Laanh oix zuqc tengx laanh. Da'6 zaang da'1 yiemc. Zuangx gorx-youz aah! Se gorngv zorqv duqv haaix dauh dorngc haaix nyungc zuiz, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Mv baac meih mbuo oix zuqc faix fim njiec ganh yaac zuqc nduov zoux dorngc. Haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam hnangv naaic, meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Da'3 yiemc. Haaix dauh maiv zeiz longc jienv nyei mienh, mv baac taaih ganh zoux longc jienv nyei mienh nor, wuov dauh kungx nduov ganh hnangv. Da'4 yiemc. Gorqv-mienh oix zuqc zaah ganh zoux nyei sic zoux duqv longx, ninh ziouc haih a'hneiv gan yaac maiv zuqc dorh mingh beiv ganh dauh zoux nyei. Da'5 yiemc. Weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Da'6 yiemc. Haaix dauh duqv mienh njaaux Giduc nyei doz, ninh maaih nyei nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv oix zuqc bun njaaux ninh wuov dauh duqv juangc jienv longc. Maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh mienh. Zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Da'8 yiemc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Da'9 yiemc. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix bouc, maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Da'10 yiemc. Hnangv naaic, haaix dauh maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Naaiv setv mueiz waac. 11 yiemc. Meih mbuo mangc gaax yie longc yie ganh nyei buoz fiev nzaangc ndoqc naaiv, ndongc naaiv hlo bun meih mbuo. Dongh oix douh ganh duqv Hmien Minc wuov deix oix aapv meih mbuo jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se weic zuqc maiv oix weic Giduc nyei ziepc nzaangc jaax zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo. 13 yiemc. Maiv gunv ninh mbuo ganh jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo zungv maiv ei leiz-latc zoux. Ninh mbuo kungx oix ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz weic bungx waac-maux gorngv, Meih mbuo jiex gaatv nyei leiz mi'aqv hnangv. 14 yiemc. Mv baac yie ganh zungv maiv oix bungx waac-maux cuotv liuz bungx waac-maux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax se laaix ziepc nzaangc jaax baamh gen zuqc dingc zuiz, baamh gen nyei yietc zungv ziouc guei maiv zuqc, guen maiv zuqc yie, yie yaac zuqc ding daic ziouc guen maiv zuqc baamh gen. 15 yiemc. Jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex, se maiv jiex se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se zoux siang-zeix daaih nyei mienh. 16 yiemc. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn yaac korv-lienh yietc zungv gan naaiv nyungc leiz nyei mienh, aengx caux Tin-Hungh nyei zien, Tin-Hungh nyei zien I^saa^laa^en Mienh. 17 yiemc. Setv mueiz yie oix gorngv yangh naaiv deix. Naaiv jiex maiv dungx bun haaix dauh la'nyauv yie, weic zuqc yie nyei sin maaih naanx hnangv maaih yienx bun cing yie zoux Yesu nyei nouh. 18 yiemc. Gorx-youz aac, tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc.